Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Фӕндзай авд ног автобусы фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Кадрон фарстатӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй аэропортмӕ рейсытӕ. Цӕуыл ма рныхас кодта Солиты Тариэл йӕ пресс-конференцийы. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ фснайын суанг ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Спецэкосервисы кусджытӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр горӕты астӕу сыгъдӕг дарын зын у. Суткӕмӕ цӕуы дыууӕ хатты фснайд. Цыллӕхызӕн кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой, лӕвӕрдтой йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ныры рӕстӕджы цӕмӕй хыз сбийӕм, уый тыххӕй мах ӕндах фӕагурӕм интернеты уылты. Цыллӕ кӕлмӕрзӕн быйын сахуыр кӕнын ӕмӕ уыимӕ ирон ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр базонын. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары аразынц лӕвар дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ленинграды область фидар кӕнынц ӕмгуыстад гуманитарон, промышленнон, хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Бадзырд бафысдзысты Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы. Ууыл баныхас кодтой ӕмӕ бакуыстой Сергей Меняйлойы кусӕг балцы рӕстӕг Ленинграды областмӕ. Фӕхуыдта йӕ губернатор Александр Дрозденко. Фембӕлды рӕстӕг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта губернаторӕн ӕмгуыстады фӕдыл ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, Цӕгат Ирыстон алкӕддӕр цӕттӕ кӕй у регионты ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад сног кӕндзӕн 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты стратеги. Куыст куыд цӕуы, ууыл ныхас кодтой Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕ бирӕ къабӕзты ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕмӕ вазыгджын у уыцы динамикӕ бахъахъхъӕнын. Ӕмбӕлгӕ документтӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрадмӕ. Ныртӕккӕйы экономикон уавӕрмӕ гӕсгӕ рахастой хъӕппӕрис республикӕйы рӕзты стратегийы раззагдӕр къабӕзтӕ авдӕй ӕртындӕсмӕ фӕфылдӕр кӕнын. Се хсӕн агропромышленнон, туристон-рекреацион, медицинон, культурон-этнографион кластертӕ, промышленнон ӕмӕ транспортон-логистикон комплекстӕ, информацион технологитӕ, экологи ӕмӕ климат, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомад, хӕххон территориты рӕзт, инвестицитӕ ӕмӕ инновацитӕ, арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикон комплекс. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн раззагдӕр инвестицион проекттӕм. Завершить формирование межведомственной рабочей группы по доработке стратегии. Представить дорожную карту заседания рабочей группы с конкретными датами рассмотрения раздела стратегии. Обеспечить разработку плана мероприятий по развитию всех мероприятий развития нашей республики. Договорились? Вот на жесткий контроль возьмите, через 2 недели мы заслушаем. Май Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбахӕццӕ уыдзысты фӕндзай авд ног автобусы. Адих сӕ кӕндзысты муниципалон маршруттыл. Се хсӕн лыггӕнинаг фарстатӕ арӕх кӕм сӕвзӕры, уыдон Беслӕн ӕмӕ Дыгуры район дӕр. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты сӕрдар Солиты Тариэл. Ныхас ма цыд, кадртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл дӕр. Фарстайыл архайдзысты республикӕйы куыстдӕттыны комитетимӕ иумӕ. Сӕрмагонд программӕйы руаджы шофыртӕн уыдзӕн фадат дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ фӕуынӕн. Къуырисӕры аппаратон ӕмбырды Сергей Меняйло бабар кодта автобустӕ Дзӕуджыхъӕуӕй аэропортмӕ ӕрвитын райдайын. Солиты Тариэл куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы балцвӕдыл ис лыггӕнинаг фарстатӕ. Ныртӕккӕ терминалмӕ адӕмы ӕнӕкъуылымпыйӕ баласӕн нӕй. Фӕлӕ уыцы хъуыддагыл куыст ныридӕгӕн цӕуы. Ныхас ма цыд фӕндаггаг ӕнӕрмӕджы ӕхцайӕ пайда кӕнгӕйӕ фидыны фарстайыл. Ӕрдзырдтой ма хӕдтулгӕты салонты видеоцӕстдарды тыххӕй дӕр. Уый ног системӕмӕ гӕсгӕ сараздзысты ӕмӕ афтӕмӕй бӕлццӕтты ласыны лӕггӕдтӕ дӕр фӕхуыздӕр уыдзысты. С этим вопросом мы тоже ведем работу, и с Мегафоном ведем работу, и с МТС. В скором времени, значит, эту проблему мы снимем. Конечно, если бы все 100% оплачивали бы по безналу картами, да, мы бы видели всю картину. Космонавтикӕйы боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕрыгон адӕймаджы фыццаг хатт райстой паспорттӕ. Сӕйраг документ сын кадджын уавӕры радтой Уӕрӕсейы сенатор Виталий Назаренко, республикӕйы парламенты депутат Саулохты Сӕрмӕт ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты кусджытӕ. Официалон хайы фӕстӕ фӕсивӕдӕн сарӕзтой цымыдисаг экскурси планетарийы. Раззагдӕрты змӕлды ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мы граждане России» фӕлгӕты паспорттӕ райстой 200 адӕймаджы ӕгас республикӕйӕ. Вы сегодня делаете первый шаг во взрослую жизнь. Я хочу вам пожелать, мы сегодня в таком символичном месте находимся, что ваша взрослая жизнь, она была как полет в космос, что вы стремительно стремились ввысь к достижениям. Я хочу вам пожелать счастья, удачи. Вы должны стать, поставить себе цели, должны стать яркими гражданами нашей республики, нашей страны. За весь год мы планируем охватить порядка 1000 ребят данной акцией. Мы хотим показать и рассказать им в действительности то, что, насколько они важны для государства, насколько они важны для общественности, что по-настоящему значит стать полноправным, полноценным гражданином Российской Федерации. Ӕхсӕнадон палатӕйы та Виталий Назаренко фембӕлд ӕрыгон гвардийы минӕвӕрттимӕ. Сенатор фӕсивӕдӕн бузныг загъта президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕххуысы тыххӕй. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бӕстӕйы фидӕн кӕстӕртӕй аразгӕ у. Виталий Назаренко радзырдта Федерацийы Советы куысты тыххӕй. Ӕрдзырдтой фидӕны проекттыл дӕр. В любом случае я ищу форматы взаимодействия. До этого были встречи с молодежным парламентом и так далее. Вот я встречаюсь с молодежью, хочется понять, в каком направлении мы можем взаимодействовать, где им помочь надо и так далее, и так далее. В любом случае это идет, как вы сказали, это, конечно, где-то передача опыта. Но я скажу больше, это и получение информации, и, я так скажу, впитывание от молодежи тоже чего-то. Горӕты уынгты сыгъдӕгдзинад аразгӕ у спецэкосервисы кусджытӕй. Уыдон ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕфснайынц уынгтӕ, фӕндӕгтӕ, кӕсынц светофорты куыстмӕ. Адӕм фылдӕр кӕм змӕлынц, уыцы бынӕтты та уыцы иу рӕстӕг кусы цалдӕр бригады. Сменӕмӕ 250 адӕймаджы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Горӕт куы ныссабыр вӕййы, уӕд ралӕууы спецэкосервисы кусджыты рад. Ӕфснайынмӕ рацӕуынц ӕхсӕвы дыууӕ сахатыл. Уынгтӕ ныммӕрзынц, бырон сӕмбырд кӕнынц, ныссыгъдӕг кӕнынц кӕрдӕг фӕзтӕ. Уӕлдай ӕргом аздахынц фистӕгцӕуджыты зонӕтӕ, тротуартӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕттӕм. Фӕстӕдӕр горӕты уынгтӕм рацӕуы сӕрмагонд техникӕ, донпырхгӕнӕн, рыгцъирӕн машинӕтӕ ӕмӕ самосвалтӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фылдӕр бырон вӕййы горӕты сӕйраг уынгтыл. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынӕтты кусынц дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ ӕхсӕвы ӕмӕ сихорӕй. У нас люди некоторые привыкли уже мусорный пакет ложить в урну. Для, ну, вот маленькие урны. Получается, что они быстро заполняются, из-за этого мы сделали вторую смену. И туристов очень много у нас появилось, дай бог им здоровья, нравится у них, ну, им наш город. Горӕт ӕххӕстӕй ӕфснайд ӕрцӕуы, фӕлӕ куыстуаты минӕвӕрттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕр сӕвзӕры Ирыстойнаг ӕмӕ Цӕгат-Ныгуылӕн районты. Егъау арӕзтад дзы кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ дзы ног бырон дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ фӕзыны. Ӕмткӕй иу сменӕйы кусы техникӕйы 12 иуӕджы ӕмӕ 260 адӕймаджы. Хотел бы обратиться к горожанам, да, о том, чтобы немножечко бережнее относиться и с вниманием относиться к нашему труду, к труду наших рабочих, да, то, что очень много сил и времени затрачивается на уборку этого. Горӕты уынгтӕ ӕфснайынц ӕрвылбон, цыфӕнды боныхъӕды. Уыимӕ ма цыппар аварион къорды ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕсынц светофорты куыстмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелкаты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕци дыууынӕм регионалон наукон-практикон конференци «Владикавказские Колмогоровские чтения», зӕгъгӕ. Аразынц ӕй 2003 азӕй зындгонд математик Андрей Колмогоровы 100 азӕй нырмӕ. Ацы аз мадзал сбастой Уӕрӕсейы наукӕты академийы 300 азимӕ, стӕй академийы Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры 30 азимӕ. Конференцийы архайдтой дыууын авд ахуыргӕнӕджы ӕмӕ 86 скъоладзауы авд наукон здӕхтмӕ гӕсгӕ – математикӕ, физикӕ, информатикӕ, хими, биологи, истори ӕмӕ филологи. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Основная цель – это стимулировать молодежь. Ну, все прекрасно знают, что в наше время молодежь не очень интересуется наукой. Вот. А тем не менее будущее нашей страны связано с наукой, с развитием науки. Две лиги. Кӕстӕр лигӕйы уыдысты фӕндзӕм-ӕстӕм кълӕсты скъоладзаутӕ, хистӕр лигӕйы та фарӕстӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ жюри равзӕрста цалдӕр куысты. Уыдон бавдисдзыстӕм Мӕскуыйы скъоладзауты ӕппӕтадӕмон наукон конференцийы Колмогоровы номыл кӕстыты. Мадзал арӕзт цӕуы Мӕскуыйы паддзахадон университеты сӕрмагонд ахуырадон-наукон центры. Ахуыргӕнджыты ӕхсӕн хуыздӕр докладтӕн та рекомендацитӕ ратдзысты мыхуыры рацӕуынмӕ уӕрӕсейаг наукон журналты. Мультипликацион киноныв куыд саразын хъӕуы, стӕй ацы аивад кинематографыл куыд сахадыдта. Парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы сарӕзтой цымыдисаг фембӕлд Уӕрӕсейы анимацийы бонмӕ. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы ӕртын ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Сӕрмагонд уазджыты хсӕн та уыдысты республикӕйы кинематографистты цӕдисы сӕрдар Чъерджиаты Индира, кинойы хӕдзары директор Соскъиты Зауыр. Скъоладзаутӕ базыдтой дунейы ӕмӕ нӕхи бӕстӕйы анимацийы истори, стӕй мультикты фыццаг аразджыты тыххӕй. Нам показалось, что это очень интересно. Ацы темӕ нӕм тынг цымыдисаг фӕкаст ӕмӕ нӕ бафӕндыд сывӕллӕтты ӕрбахонын. Фембӕлдысты цымыдисаг адӕмимӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ацы мадзал пайдаджын кӕй рауад. Йӕ сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйаг мультипликацион кинонывтӕ фӕсивӕды ӕхсӕн парахат кӕнын. Ирон сылгоймаджы уӕлӕдарӕсы ахсджиаг хай кӕлмӕрзӕн. Уый канд зӕххон царды элемент нӕ, фӕлӕ ма хаста сакралон ӕмӕ арф мидис. Быдтой йӕ алыхуызон ӕндӕхтӕй. Кӕлмӕрзӕн аив кодтой рӕсугъд нывӕфтыдтӕй. Ацы аивадыл ӕртыккаг аз ахуыр кӕнынц адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Арӕхстгай архайгӕ чысыл Рухсанӕ бийы къухмӕрзӕн. Ирон цыллӕ кӕлмӕрзӕн бийыны скъолайы чызг ахуыр кӕны ӕртӕ азы. Йӕ мадӕй сразӕнгард кодта. Ацы архайд ӕрыгон ӕрмдӕсныйы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд ӕмӕ ахуыртӕм цӕуы ӕхсызгонӕй. Видела, как мама вышивала, когда она мою сестру уложила спать. Она тогда в своей комнате вышивала. Я увидела, как это ей нравится, и тоже захотела. Я сплела для своей сестры Агунды на день рождения платок, а сейчас плету для себя. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары скъола-студи кусы 2021 азӕй фӕстӕмӕ. Бийыны лӕвар уроктӕ амоны Дауыраты Зӕлинӕ. Ис ын йӕхи методикӕ. Ацы сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад ӕнгом кӕны алы кары ӕмӕ дӕсныйадимӕ сылгоймӕгты. Ахуыртӕ цӕуынц алы къуырисӕр цыппар сахатӕй аст сахаты онг. Ӕрмдӕснытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ царды ӕнӕуарзон куыстӕй нал уынынц, бирӕтӕ та архайд барынц медитациимӕ. Ардӕм цӕуынмӕ цӕуын тынг зӕрдиагӕй. Алыхуызон адӕм дзы цӕуы, ӕмӕ дзы алкӕмӕй дӕр цыдӕр пайда адӕймаг райсы. Ӕмӕ фӕнды мӕ се ппӕты номӕй чидӕриддӕр ацы кружокмӕ цӕуы, стыр бузныг зӕгъын Екатерина Хазбатровнӕн. Алкӕимӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр бӕстойнаг амоны ӕмӕ мӕ фӕнды стыр-стыр бузныг ын зӕгъын. Цалдӕр ӕнусы размӕ зӕлдаг кӕлмӕрзӕн самал кӕнын йӕ уавӕр алкӕмӕн нӕ амыдта. Йӕ бин дӕр домдта стыр дӕсныдзинад. Абон дӕр ахӕм кӕлмӕрзӕн аслам нӕу. Йе сцӕттӕ кӕныныл ацӕуы дыууӕ мӕймӕ ввахс, саивӕй кӕнынц ирон орнаментӕй. Ацы кӕлмӕрзӕныл ис нывӕфтыд дидинӕг, нысан кӕны бӕркад. Кӕлмӕрзӕны халтӕ уыдысты дыууӕ хуызы мӕнӕ ахӕм хауты хуызӕн, кӕнӕ мӕ уӕлӕ кӕцыйы. уыцы кӕлмӕрзӕны хауты хуызӕн. Судзиныл ӕндах стухын ӕмӕ куыстмӕ бавналын ӕппӕт ацы фӕзилӕнтӕ ӕнцон не сты. Фыццаджыдӕр уал бӕзджын базы хуызӕн бындурыл стухынц ӕндах ӕмӕ йӕ бафидар кӕнынц судзинтӕй. Фыццаг ӕлхынцъ бабӕттынц къухӕй, дарддӕр иу рӕгъ иннӕ фӕдыл ӕвӕрынц къӕбӕлтӕй. Уый фӕстӕ йыл аразынц орнамент. Цыллӕ кӕлмӕрзӕн абон самал кӕнӕн ис интернеты уылты дӕр. Цыллӕ хызӕн кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой, лӕвӕрдтой йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ныры рӕстӕджы цӕмӕй хыз сбийӕм, уый тыххӕй мах ӕндах фӕагурӕм интернеты уылты. Нӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ фыццаджы райдайӕм бийын хуызӕг, чысыл хыз, салфеткӕ, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг сӕхи бон у дарддӕр бийын. Уый у нӕ истори, йӕ фӕрцы нын фадат ис нӕ традицитӕм не ргом аздахын, ӕмӕ йӕ уӕлӕ чи рбакӕны, уымӕн йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр аивы. Йӕ фӕрцы байгом кӕнӕм историйы дуӕрттӕ ӕмӕ йӕ уӕлӕ чи рбакӕны, уымӕн йӕ бон вӕййы раздӕрӕй чи дардта, уыдоны ӕнкъарӕнтӕ бамбарын. Нӕ фыдӕлты хӕзнатӕм бандзӕвын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылаз фылдӕр кӕны. Кӕлмӕрзӕн бирӕтӕ ӕхсызгонӕй дарынц абон дӕр ӕрвылбоны царды. Ахӕм ахуырты руаджы та фӕлтӕртимӕ бастдзинад кӕны фидардӕр. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.